Jou, läpakas peal, kõik on peal. No vaatame nüüd, juba algas. Proovi on läheb algusest märksa lõbusamalt. Ja esimene port kausalt öeldes peab ütlema, et on see kord. Kas proovi ja see purgi kätte? Jah, kaks purki. Kaks purki käes juba. Nii, aplausi. Te näete, kuidas see purke lükatakse sinna. Tubli. Suus ilmselt omadega hakkama. Ja. Nii, patarei laetakse selle ära. See oli väga hea. Lae, plaksutame, plaksutame, kuulge inimesed. Proovi on see hea strateegia, et parem varblane tihus, kui tuvi katusel, eks ju, et kui ma midagi juba ära viin, siis on mul vähemalt midagi käes. Jah, sokkidele, ära praegu sokke vaata. Et selles mõttes, et selle strateegiaga nad on päris kaugele jõudnud välja finaali. Ja ma usun, et kaameramehed saavad kätte ka selle, mis juhtub selle läpaka paneeli peal, eks ole? Praegusel hetkel, et näed, läpaka paneeli peal juhtub siis selline tuvastussüsteem. Panic mode. Just täpselt, jah, et purk leiti üles, et purk on tuvastussüsteemis paigas. See oli ju tuvastusega, eks ole? Jah, no, see oli tuvastusega. Sokituvastussüsteem. Ja sokid, nüüd on sokituvastus. Pöörake tähelepanu, et teie sokid on kõik muide varjatud kingadega. Kellel on sokid lahtiselt, arvestage sellega, et ta võib tuvastada teie sokid. Aga nüüd juhtus paha lugu. Paha lugu sokki kinni. Ei jäänud kinni. Vot ei tea. Nii, vaatame nii kaua siis seda masinat siin teist. No ta mõtleb sokki üle järgi. Teate, selline liigutus ma nägin eile, kui ma ostsin looduse filmi endale sellest krabist, mida krabi teeb. Aplaus! Kasutame, hurraa! Nii, vaatame, mida teeb tau teine seal. Nii, seal on purgid. Proovi on läksid kõik. Ei, üks purk on veel. Üks purk on veel. Proovi on väga tublisti hakkama saanud. Ja proovi lõpetaski praegu. Proovi lõpetas ära.